күн сахалар кен туттар кехибит. Олос миннегес астах Иннокентий Тарбахов, саха политехнический лицей, үгіз кылағын а үйренетчілерге ранан саха народын утақтарын қайтық оңырорын туғынан мастер-класс иттам. Бұйрпақ отон сүгін онна дүлігін утақтары кехеха тоқ тоғалағын бұхара-бұхара а жоқ Қар улынна. Онна тыға тағыстаққа күр отан бар болар. Оны бігі сүй өрәммет бітепті. Онан бұ анығы олар наға бәлемге өрәмметінлерден бәлерін дойдыларын сүметін, дойдыларын ахын өлін, дойдыларын хамай кәрі отанларын біле өрәнен, онтан ұтақ оңыран, онтан бар өнне оңыран, бәтін қомыя хүгген үлі бәтінен сен ұлаттақтарына болар, тұ халғының ұллақтарына Hükünler darovay bola ulatıktara. Onunla törebi doyduların, hakaların sirin naha taptır bolar oğu. Иннокентий Иннокентьевич, кырдырбит рецепторам, билден туран, газировкалағыр бұдан тоғалақтыр. Оғылар олыс керексен күрділер, онна Тарбахавы іле бәйетін көрі олырын, ұйытык бөға берділер. Кене қас сағығыр аңбастан асастабытын, ханлық билдер жону ағаппытын туғынан асчыт үйірі көте көпсәті. Сақан епедіктарын қада қарарға білі. Мен морсо чөйдү эден иттим морсо уга куталдар ити уга онна үс ложка сагырды кетеллер 5-10 минутта он тарал бага кайда хаңараларын билдим онна морсо кайда хаңараларын билдим бир бага белем бир бага оролдор хая Эсэ сахарнада у онна онна сытыйбыт бир пага. Бу мастер-класстан үйнер көлөөнү элбага билде көрдү. Аны билигин саман сайыны долгуя кетехен, тыга тахсан сирастан, ылбыт опыттарынан сирдетен саха утактарын оңорорго белененеллер.